ko uri kurabona imyiteguro two kwitega iki hagati y'u Burundi na Malawi igihe cy'isaha 11 baza ko bambikanye mu kondera qualification nubwo imigwi yose igira kuri ibiri bisa nkaho byarangiye ariko mugo twazime place irakenewe muri tsinda rya R turimo. Ya ni match iza kuba iri exceptionnel kubera ko ni match yaba intamba mu rugamba cyangwa se Malawi atacu tukirondera muri ritsinda ariko ni match do challenge match ya challenge kuri staff shansha y'intamba mu rugamba kuko nta nabakinyi bashashe no musi uvuga ngo twiteze igaruka kurabigaruka ry'umugabo bita Bonfils Kaleb nyuma kuba mu Vuneske. Bonfils Kaleb ameze gute? Nivyo Saido Berahino yari yatumwe ko, Marcos Wemas yari yatumwe ko, twari kuvuga tuti eske turabe ese nimba batari batumwe ko kuri ere ya Etienne hari impamvu iboneka Etienne yari afise yo kutabatumako. Ivyo twari kumwa ngo reka tubirabire mu runo rukino n'uruhe ruhara rw'abasore babiri Berahino hamwe na Marcos Wemas ko bw'imvune nibazo runaka ntibabonetse. Bisobanura ko uno munsi Prido 80% meme ngira ngo na 90% ya liste y'abakinyi bari hariya mu gihugu cya Cote d'Ivoire n'abakinyi bavuga ngo twabonye bagiye bagaruka cyane kuri ere y'umugabo bitwa Etienne Iragije sivyo bisobanura ko ahaca twica icyo tuca turindira kubona kuko samonota kuko iyo iyi match iza kuba tugisigaje les chances tuba tuturondera 3 points nitwari kuraba ivyo sangwa kinisha cyane sivyo nakakina twari kuba ati mbe sangwa araduha amanota 3 dukeneye mugano munsi kuronka 3 points ni bon ni meilleur classement basi ni honneur dusoke tubagaze neza turabamere perida mu itsinda ryacu mugahane ni turaraba eske il y a un grand changement muri équipe nationale inyuma yuko turonse staff ushasha kubganje uno munsi ndaza kurabiske Sangwa Patrick après une semaine amango afisa abasore b'intamba mu rugamba après une semaine ari gukora akorana babona bagenzi biwe après à peu près sinzi ko isomeni kwira misi mikeya ese nigiki d'évolution dushobora kuba twabonye muri équipe nationale imbere y'igihugu ca Malawi. Ndakwibutse ko Malawi twayitsinze muri match yare sivyo muga twitsinda souffrance cyane ubona uvuga ati plus ko ashaka ku munota umwe niko amahigwe yo gutsinda gabanuka plus ko ngera ku ibiri niko bisobanura ko n'umuzi turabeske uburyo twatsinze Malawi nivyo Malawi bari bafite cyo barondera natwe dufite icyo turondera uno munsi Malawi warashima muri no match ko bafite inota rimwe bafite inota rimwe hagiye nota bafise mengo arafise inota Malawi yanganije na Burkina Faso ubuposi ndavyibasa bafise inota rimwe nye bafise inota rimwe Malawi yatsinzwe na Senegal itsindo 4 Jobundi isindwa na Burkina Faso 3-1 nga isindwa na Burundi 3-2 nta nota rimwe bafise isindwa na Guinea 1-0 iyo nota rimwe sinzi yo bafise bisobanura ko iriya icyo no kwita parcours mbi bo bagize no musabwa toke nimba ataje turondera mu natacho mvaga atacho barondeka turondera mu 3 di classement FIFA ya buri kwezi. Rero ivyo byose biraza ko bishaka kutwereka match na Joshua Nashim kuko match yabanyuma bose mugabo nako bako batanira ikibanza cya gatatu mugabo abarundi ubona ko turi mieux place gusumba mvango Malawi mugabo Malawi nako bakenevuga ati no vuba ko dusohoka mwino tsinda tutasomye ku nturira. Rero icyo mbona hanini je nza kuraba ni ese Sangwa Patrick Mayani muri équipe nationale mu misi mikamaranye na equipe ska iri imvuga ho bari cyo no kwita impinduka kuko twarabanye impinduka muri preparation turaza kubigaruka ko bimwe mu byabereye muri Cote d'Ivoire muri preparation ari bishasha twabonye byinshi mugabo byose turaza kora mu kibuga no munsi eske hari ikintu gishasha no munsi abasore n'aba mu rugamba bafise bahizi ntango yiwe ya mbere muri equipe umusore wa equipe ya Gorilla Football Club yaciye kwa Olympique Star Uwimana Kevin ati ndaneze kuza muri equipe nationale ndetse n'abandi basore nka Baruco nabo bagarutse bari ngaho Kevin hakasanzwe akinane muri defense Baruco bafere barahari two kwitega iki garuka rya Ruco muri equipe nationale Kalebo ndetse no musore aje bwa mbere Kevin Uwimana kuri Eren Chacha ngese ku burongozi bushasha bwa Patrick Sangwa
navuga ngo Kevin ni umwe mu bakinnyi bagiriwe amahirwe yo gushobora gutorwa mu muguserukira igihugu rya mbere haje umumenyereza yitwa Sangwa Patrick Mayan. aho bakinnyi twashoboye kugirana ikiganiro ciyaguye arambwira combien de fois yari yarabirose yuko azokinira mu guserukira igihugu, combien de fois ari ibintu bimunezereye, combien de fois aje kwitanga kugira ngo aho defense ayisanze ntabariho azoyisika. Ukongera ko ni Kevin aje witwa Christophe Ndowarugira nawe yagarutse. Ndowarugira n'umwe mu bakinyi bitanze hano muri championnat, gusa ikibazo kimwe ariko arahura ari naco ni ikibazo nibaze yuko gikomeye. Ndowarugira Christophe ariko arabwa n'abantu ubu munsi kuri televiziyo za Canal Plus n'ahandi batamubonye hano muri championnat y'igihugu cy'u Burundi. Donc ni niveau yuko yoba yavuriwe canke yasubiye. Abakinyi benshi bavuye ngaha anye sinovuga ngo urwego rwabo ruratera imbere ahubwo rurasubira inyuma. Hanyuma hariya ku mugabane wabura bivanye na condition de vie uburyo babaho, biregoye ko ushobora kuvuga ngo barasubiye inyuma kuko hano niho babaho ubuzima bugoye kurusha ubwo baba babayemo hariya anye. Ico ni kimwe. Ikindi Christophe Ndowarugira twumve yuko atakira umusore, twumve yuko uyu munsi ari umupapa, tunagire gutya turabe imyaka agezemo. Ntabwo ari umuntu, ntabwo ari umukinnyi afise 25, ntabwo ari umukinnyi afise 27. Abo bakorana kenshi ni 21, 23, 25, n'abakinnyi batari kuri niveau imwe. Kuvuga mu rukino uti Christophe Ndowarugira ari ku rwego rwo hasi, kumbura ushobora kubibona vyoroshe ariko atari we yari hasi wenyine. Nkako bakina na Cameroon dutsindwa igitsindo c'umusore azwi ku izina rya Brian Mbeumo akinira Brentford mu gihugu c'Ubwongereza. Hari kosa yitwa ko yakoze ariko je navuze ntiyari iri kosa yarikoresheje Nande na Onesime, kuko gardien mbere ukagira dégagement wewe aba yabonye aho mukinyi ahagaze, aba yanabonye defense ngene ihagaze, aba yabonye hagati ngene ihagaze, ndetse wanashima no ku ruhande rw'imbere. Uravye amasanamu yakiriye gihe Derrick Mukombozi yari yamanutse gukina kabiri, Fere yari yamaze kugera kuri kane, Christophe Ndowarugira yari yagarutse gukina inimero zigira kuri zitatu. Umugabo azwi ku izina rya Brian Mbeumo yari karaca ku nimero ndwi, agenda ariruka arabona yuko ukuguru Christophe Ndowarugira atoreyemo umupira atariko kuguru kwiwe akinisha, kuko urumva yuko yaduze muri gatatu sayiwe nari mwibafu kujyo kwiwe niko gukaze nubwo kubafa guteza. Brian Mbeumo ari mu kuryo eregana kandi ubanza urabe burya nibaze ngo Mbeumo yabanje kwanaliza ngo Christophe Lucho naho Christophe Ndowarugira yabanje kwanaliza Onesime. Ese ko afise umupira afise shwazi ngahe? Ni shwazi ngahe nziza zimushobokera gutanga mu mupira? Ese shwa hisemo yoyo niyo shwa kuko ijya shwa guha ipase Lucho yari yo shwa yarafise muri shwa zishika kuri zitatu, mugabo iri andanje gusumba izindi shwa zose. Sinzi ko mwayibonye kuko depart ya abantu benshi baciye bapangira Mbeumo aza kwataka umupira, yaje kwataka umupira ukiva ku kirenge kwande Kwa mu minwe yawutite nako mu minwe kwande Onesime. Sinijya mbere yari yitsinze wanashira. Rero nariko ndanabivuga Sangwa Patrick turazi yuko ari umwe mu bantu badukurikirana cyane, yagize neza ubu ngiye muri game mind, yagize neza satangu yagize neza aho yankobu nyene yabaretse nta magema yajya bayusanga nyene yabaretse ubu yimereye neza, na control technique bariko barakoresha amatelefone biryoherewe kugira ngo mu mutwe ibintu bigende neza. Babanze barebe na n'amakuru y'imwe babwirizwa kuyumviriza. Baba kwise link ibintu ni sawa cyane. Urumva chimo kwita digidigi na Musauzi urumva Musauzi ari hari hano ari makinyi ntabonye cyane kubona ku masanamu. Sauza siwe uyibona ngaha yari none ko mbona
mu bantu baduhaye atarimo cyane nguyu ariko araconga witwa Nyange uyu musore akwiye no kuba urumva rero ikintu nako ndakubwira ntuko biri kose Fere ni umwe mu bakinnyi bari bakwiye kongera kudugirizwa icizere mu guserukira gihugu plutôt una mugabo azwi ku izina rya Christophe Ndawarugira kuza kudugirizwa icizere mu guserukira gihugu kugira ngo umusaruro uboneke. Rero wambajije commentaire yo kuri umusore azwi ku izina rya Kevin no kuri Christophe Ndawarugira ahantu hari Fere ahantu hari Kevin hakongera hakaba Bukuru Keita umuntu niyoreka kugira icizere kuko hari abasore bakiri bato babandi bafite udukosa twishi bataba baritora mu guserukira gihugu hakongera hakaba umusiniya nihere ubutumwa barundi mwabantu mwanka Christophe Ndawarugira uyu mugabo harugwa mu barejande ba equipe nationale kuva mu ntara ya Bujumbura iyi ex province Bujumbura rirare agakina umupira ahereye mu kagwi k'abana bato akaduga gahoro gahoro akagera no muri Lydia Diki akava Lydia Diki akabandanya kaja mu mahanga agakina Portugal bakamwizera inshuro n'inshuro akavaya akabageze muri Indonesia ukomoka aho hiyo iwacu muri province ya Bujumbura ukagera Portugal kwa ba Cristiano Ronaldo ukava ugashikaza Indonesia wivira iwacu mu Rumonge wivira iwacu Makamba wivira iwacu Bubanza umupira ukakuvana ngahi Bujumbura ukakugeza mu gihugu ca Portugal ukamara imyaka 2 imyaka 3 ukubakirayo n'urugo wallahi no butombozi ivyo ukora ubaraciye mu minwe y'abari mu benshi baba barakugerageje ubu ufise amagara meza no musi ndibaza kimwe kwitsinda rero iyo balance ushobora kuyibura ukitsinda mugani kivuze ngo mu bakinyi dufise babi uyu musore arimo icambere numwe mu apolivara bagumye bamutambagiza hagati mu kibuga bazungurutsa ngo ni kubera ngo dufise Nyange ngo Nyange rekajeyo ngo muri Agise gakinana n'abafise imvune n'abarushe n'abatama niki ikindi nta munwa urigero ubona ngo yagiye kuri Instagram ngo avuze ibi nibi muvuge ko ivyo ushaka uno numwe makinyi dufise bari professionnel uno musi ari kintu no musi sangwa Patrick ari gukorera ko nibyo turabona ko no musi turi kuronka generation shasha muri equipe nationale kwa défenseur aba ba Kevin sivyo shirako erega wanashima na harabaxiare mugabo aba hari kintu bubwira wa musore Prince na badigidigi kuko ni memerinye Kevin oya aba rucamwe na nivyo nyene kumuzana kugira ngo akurire muri gitutu cyo mbwiye ati imagine muri defense ufise umukinyi nka burya twavuze ruco mugabo ufise umukinyi nka Samima Frederic Fere imyaka ishika 10 irarumanye akiri equipe nationale match ya mbere kinye 2014 sivyo urumva ko ari ico no kwita mix no experience ivanze ni generation yabana karemaze kutwereka no munsi ngo hari cyo ba equipe nationale rero ndibaza ko hariho akazi gakomeye sangwa Patrick Mani yakoze mu guhamagara bano bagabo tuvuga dushobora gutora muvugizi wa equipe nationale Patrick arakandi hariya muri Cote d'Ivoire kugira ngo anabwira abarundi cenge sana tubwire vyishi ko urukino rutunganije hariya muri Cote d'Ivoire intsinzi iraboneka kuri Erishashe yasangwa Patrick ndetse nawe ndibaza ko tudakeneye kumenya cyane intsinzi turakeneye kubona uko wabonye byakosa ariko Juma n'urundi rwego nitegereze ari Vincent Abubakar witegereza ari Derrick Mukombozi raba abakinyi babiri mu bakinyi bane b'igihugu ca Cameroon ikindi naco ugerageza urabe hagati ya Derrick na Sabiyumva Frederic umukinyi uzi ku izina rya Vincent Abubakar yatanze espace arabona ko ari umwanya atari muri orge itaza kuba bivuye kuri twa Christophe Ndawarugira raboneze imerere ingene yihagarariye asa n'uwatangaye arabona ibiriko biraba nta nuko yasifuye Christophe Ndawarugira nawe nabona uko Brian Mbeumo yamaze kumusatira ariko aramwataka ni yabibona uriya si Choupo-Moting Choupo-Moting arahari tumve gato Patrick ku murongo wa telefone muvugizi wa equipe nationale ngene bifashe meze gute hariya muri Cote d'Ivoire. Allo. Oui,
Patrick umuvugizi wa equipe nationale tugwamagaye muri Classic Sport ni PJ Classic FM. Uramutse bagenzanje wongere uramutse n'abarundi muri rusange. Ati uri umuvugizi wa equipe nationale tukwakuye mu kiganiro Classic Sport kuri PJ Classic FM. Uramutse abo turi kumwe muramutse n'abarundi mu busango natubwira ko equipe nationale imerewe muri Cote d'Ivoire. Ndamutse abo muri ko murakorana namwe PJ Classic ndamutse n'abakunzi b'iradio PG Classic mbere n'abakunzi b'inkino na cyane cyane abakurikirana mwese ndabazi ko mufite abantu benshi bakurikirana. Patrick nk'umuvugizi wa equipe nationale tukwakwiye kugira ngo tubwire intunganyo no munsi y'urukino Burundi buzabukira n'igihugu ca Mali. Ese muri vestiaire uko equipe no munsi ihagaze bimeze gute? Imyiteguro yarakozwe ihagije? Ni ivyo muri usanga abarundi baba bifuza kumenya. Imyiteguro yarakoze ihagijwe no kuvuga yuko murazi yuko ni misi yose mu guserukira igihugu bivanye na ujya mwanya FIFA yatanze yo kurikora abakinyi ni misi ibiri irahagije. Barakoze imyimenyerezo hamwe guhera kuwa mbere kuwa kabiri kuwa gatatu urumvaho twe twagize amahirwe no kugira imisi 3 nuko abakinyi bose bameze neza kiretse Abedi Bigirimana uri munsi ataza kuboneka ku rukino bivuze kenshi yuko yari yagize ikibazo kuva ku myimenyerezo yagize kuwa mbere hama abaganga barajya kuraba uko umufasha mwa gushika uno munsi ntakiravamo bavuga uno munsi Abedi niwe wenyine adashobora kuboneka ku rukino. Abandi bo bameze neza barakomeye.
turakumva cyane. turakumva neza cyane. ego nako ndavuga rero ko bamaze kugwiza kayi bagiye kuruhuka mu mwanya isaa 4:30 ni technical meeting no guhura kwa staff n'abakinyi inama nibaza niho tuzakumenyerana n'abakinyi baza gutangura mu kibuga rero nuko hamavanga video bipanze bakaza kuvanga isaa 7 isaa 6:30 bereke kuri stade amasaha yo ngaha ya Abidjan nuko hama vestiaire imeze neza ejo habaye kwinjiza abinjiye bashasha muri staff yari ambiance imeze neza sana no gutamba kuryoherwa ushima na byari biryoshe gushikaho abantu bose n'abaduherekeje n'abakinabo nyene barakanyukuye kubera kuryoherwa kubera ambiance yari ihari ni vestiaire isa neza iboneka yuko hariyo ikintu gikomeye cy'impinduka muri vestiaire mu guserukira igihugu. Wabanye cyane na equipe nationale uno munsi hari icyo no kwita staff nshasha ngese ni ere nshasha yatanguye uno munsi abarundi barashaka kumenya ese mu myiteguro mu myimenyerezo uburyo biteguriye igihugu ca Malawi nibiye ibintu bishasha bitari bimenyerewe nova ngo byazanwe na staff nshasha ya Sangwa Patrick Mayani. Ibishasha ni byinshi jewe honyine no kubwira ko ndiko ndiga rero byinshi niko ndiga nuvuga ndabona muri staff shasha ukuntu umwanya wose imbere yo kuja kugira imyimenyerezo batangura gusoma muri video ibyo bagiye gukora misi yose ajya babonye mu menyerezo baja kwa aplika biya bintu basomye muri video babereka ico kintu ni cyambere twatumenyereye analyse video iba urukino rugira umunsi wa nyuma rugiro rube mugabo ibaho ku mwanya ikindi gishasha nuko nk'abaganga umwanya wose Jesse narinzi yuko bategeza kuraba n'abakinyi novuga sinzi ko noita ujya mwanda muto ukunusa ujya mwanda muto ukunusa ari ibara ry'umuhondo riba risisiguro yari bara novuga yo gera riba rifise isiguro byose ivyo barabikurikirana kugira bamenye urumva umukinyi wese bamenye ita arimo nk'ivyo vy'umwana muto kubi sindabizi nawe batararumva bagiye ko bateza kukurikirana barabe urumva umukinyi wese ngira azokoma avuga ukuntu yifashe kuri kumanda muto kwa rero ibyo byose sindabizi ko yiri kabisa nibishasha rero ibyo byose birafise insiguro ibyo kuri jewe nibishasha hama ibishasha naho nyene ni kugira mbona bagira entraînement hariyo drone kugira mu nyuma bariga bakiga amakosa bagize babereka video ego Patrick reka ndakuramutse ndakuramukije gose ndanagukeze mu mabanga mashasha muheruka kuronka kuko ndumva ibikorwa byaratanguye kandi bimeze neza je kutubwira ibintu bishasha novuga ngo bino mu guserukira igihugu ndashaka uduhe analyse ntoya ku bakinyi bashasha mu guserukira igihugu no ku bakinyi bakiri bato mu guserukira igihugu ndahera kuri Kevin umusore akinira mu Gorilla Football Club yaje nk'umu defenseur mushasha cenga myugariro mushasha mu guserukira igihugu wabonye yisanta gute mu myimenyerezo then unatubwira no kubikogwa vya Mutima Constante comeback iwe mu guserukira igihugu uri kwibona gute unatubwire kuri Nyange yaherukana uvuga ngo kugira ibibazo mu mugwa wa Jesenis unatubwire mbega mu guserukira igihugu umubona gute ikindi naco abarundi baranarajwe n'ishinga yaho bahavura barabira runo rukino mbega nko mu bantu babizobereyemwo woba wabajije canke woba wakubise akajishi rya nino ngo ubone canke wumva makuru yuko runo rukino haraho go hava ruce kugira ngo abarundi baze gushobora kurubonesha amaso yabo wakoze naho ibibazo byabaye byinshi
byinshi siribaza ko nza kuvyishura rimwe sinzi ukuntu muzagenda mugabo biba byiza tugiye turagira ikibazo kimwe nkishura ikindi gakurikira kugira ntihagire ivyo simba tutangure ikibazo ca mbere ku bakinyi bashasha uhere kuri Kevin ndetse n'abandi ubona yuko baje nka bushasha. Ku bakinyi bashasha nuvuga Kevin n'umukinyi w'inyuma kugira babivuze ni mu défenseur muri igikomeye ni application ya system akumagira imyimyerezo hamwe n'abandi kandi gushiku no kugira bayizi ngiye ngo aba anibo notanguza no bandiko ndabesha kubera bose ndabona bari hasi perform ndabona bameze neza nta muntu numwe yerekana gashi bose bameze neza role yiwe bamuhaye nukuvuga ico abamenyereza bamutunya kuri entraînement ko arakora bigenda neza rero urumva gushika muno mwanya novuga yuko ameze neza uyu ni Kevin hariho Musa Omar batazira De Jong wewe suwasi selection ya mbere ngabo urumva ko yaramaze nawe nyene igihe atari muri selection nawe nyene vyifashe neza akina avec aussi maturité ou encore expérience rero application y'ivyo umumenyereza abatuma ndabona yuko bigenda neza rero nibaza yuko sawa ngo mushasha ameze uko bose urabona yuko bameze neza bariko baragira entraînement de moment urumva ugize nk'akantu keza umumenyereza mukeza c'est bon akamukeza des moments agatanga même message coach wa je veux ça comme ce qu'il a fait no ndabishaka kujye uyabikoze ni mubigire nkuko voilà nuko bimeze kuvyerekeye abo bashasha nabo gatoyi bakera batari bwagaruke mu guserukira igihugu ndavuga na Kane Bonfils Caleb kuri entraînement ndabona atsinda nawe nyene ndabona atsinda ndabona Musauza nyene atsinda nkabona Jokis nani Jordi Longola atsinda nuko ku ruhande rwa Ndayishimiye Yusufu Nyangaruko giribaza mu mugwa wa Jeseni saje mu guserukira gihugu ubona imyimenyerezo ari samples imyimenyerezo si 100% je nibaza ko ari 120% kubera hanini no ma application no kuvuga no system bakoresha urakweza kubakirwa kuriwe no kuvuga ni system iza kubakirwa ku bakinyi babiri no kuvuga bo hagati batugeze ko twataka urumva tugeze ko twataka ni system iza kubakirwa ku bakinyi babiri bo hagati nimero 6 ni nimero 8 aba bazaguza baratanga des passes en profondeur kugira bakoreshe ama Eliachu iyo system ya attaque zo dufise nuvuga byumvikana yuko ategeza kwitanga 100% hama ugacufata rero tugeze kuri defense ukuvuga ni 9 na 10 nibo bambaye batangura kudekrosha kugira babuze imipira kurengana kuri kote ujya mu babari mu kuvuga awusubiza inyuma cyane awimure hama ubundi nawo ubikire bagume muri iyo ka vyanga ko basohoka hama nuvuga vyanga basohoka nuvuga ko tukina kuri kambi yabo ku ruhande ku rundi ruhande nibaza yuko naye nakubajije ku kijanye naho abarundi bashobora gukura no rukino mu bijanye n'uburyo bw'amasanamu ni neza cyane mwoba mwabajije yuko hoba hari nk'imbonesha kuriza kwerekana runo rukino kugira ngo abarundi baze gushobora kurorera intamba mu rugamba uno mwanya ni Bing Sport nibaza abandi hani ma televiziyo aza kuba yavuganye na Bing Sport irabafise droit de diffusion mbonesha kure muri Qatar aho nibaze yuko ibintu ari sawa twitegerero match imeze neza ku ruhande rw'intamba mu rugamba nakubajije no kuri Mutima Constant manager comeback yagize mu guserukira gihugu wambwiye role ariko arakina Mutima Constantin Mutima Constantin ni coordinateur niwe urumva novuga atumwa byinshi akora byinshi niwe amenya atanga programme na cyane za staff technique prepare match niwe yakira abakinyi niwe le communicateur entre
les joueurs et le staff niwe araba anime byose bijanye n'ibihuza abakinyi n'umumenye na staff muri make rero nivyo hanini Mutima Constantin ariko arakora atangurane n'imwe ihari rero ibyo byose niwe nyine abijeje kuri equipe nationale muri kano kanya bariko bagiye gukina na kurukino bisa naho ata kintu kinini ruza gusobanura ku kijanye no kwegera imbere muri kan mbega nk'umumenyereza muri kino gihe nk'ikintu ashiramwe abakinyi bariko bagerageza kurondera n'igiki ishambere abashiramo nuko abereka yuko dukeneye yarabivuze no ku myimenyerezo ya mbere hanini nivyo haruye nta twaramaze gukugwamo nitukirimo muri ikane mugabo mu gutegura ntidutegura murazi ko intumbero twihaye nukurondera kuja muri kane ya 2027 gutegura rero ntibizotangura ejo hirya y'ejo bitanguye uno munsi no muza kunyereka inguvu dufise kugira turonke iyo qualification uno munsi rero kandi ikindi yaba hama turabe yuko twova muri vya za nkono za nyuma hariya tuduge classement FIFA irumva niyo ntumbero bafise hama kugira bategura hama ikindi yavuze ni turi kure gose na qualification ya Coupe du Monde turashaka kuja no muri barrage birashoboka rero byose bihera uno munsi izo nguvu zadafite uno munsi nizo zizakutwereka ico turimo rero ni mwitange at 200% kugira turabe ico ukuntu d'abord umva test ya mbere ni uno munsi kuri stade Felix Ofuwe Bwanyi mwakiwe gute mu gihugu ca Cote d'Ivoire sijya mbere novuga ngo uhagi waranajanye na staff irimwo iyobowe na Etienne Ndayiragije uwo munsi uri kumwe na Sangwa mu gihugu ca Cote d'Ivoire mu guserukira gihugu w'u Burundi ufashwe gute kuko ndazi yo kugirirwa n'amahirwe yo gusohoka hanze kugira ngo ushobore kubandanya ugira experience no ku mupira ngaho muri Cote d'Ivoire sinakumvise neza gusa nuse ko najanye na safu yahora ni sinzi sinakumvise neza ngaho ico quelle est la différence ni tandukaniro ruri kurabona hagati ya staff wajanye nayo ubwa mbere nino staff novuga ngo muri kumwe itandukanyo rya mbere ni icyambere ni communication ni communication rapide umwanya wose hama ikindi naco n'amategeko n'amategeko ngenderwako toroshe je aho nyene turiko turavugana bamaze kunkata menshi urumva amoindre retard ni retrait amoindre urumva udakurikije amategeko ari amategeko ngenderwako ahari bagukata utavyubahirije icyo urumva icyo ni ikintu cya mbere kimeze neza kugira twese tugire ku murongo umwe hama ikindi novuga ni kujya navuze ugiye kuva je ngenda no mu guserva sivuga gusa kwa Etienne vuga ko bamenyereza benshi imyaka myinshi ndiko ndaba igikorwa cha staff medical ni ikintu kiriko kiri impact sinabwa wumve yuko ateza kuraba ni kuraba nuvuga n'umwanda muto w'abakinyi ya ma couleur irangi sibe nk'ivyo sinabwa bibone sinabwavyo urumva tizo kuraba kubera irangi y'umwanda muto ku mukinyi wese irafise insiguro yego urumva rero urumva nk'ivyo nibishasha yego ari isa n'umuhondo birafise insiguro kugira bamenye ukuntu bigenda isa n'amazi birafise insiguro isa n'umucungwe birafise insiguro rero nayo makulere y'umusoro y'imisozi nayenzi n'amakwaro n'amakulere menshi je nabona jone nkabona niyera mugabo byinshi Patrick nibaza ko niki nk'umuvugizi w'intamba wo kwizeza abarundi ku rukino tukava duhura n'igihugu camara uno munsi jewe ndabije nubizezi mona cyesa kiro bwano bizezi cyongeje kuba amakuru icyo babwira niturinde
turindire Imana idufashe turonke intsinzi, dusenge twese turonke intsinzi. Tugushimire cyane muri PJ Classic FM. Ndabashimiye gose murakoze PJ Classic FM. Nakinovuga yuko atari kubashimira. Urakoze cyane. Namwe murakoze. Yes, nuko rero nibaza ko abarundi benshi banavyumviriye uko intunganyo ziri mu mugwi serukira gihugu intamba mu rugamba. Twarekeze muri Primus League Burundi, namba Patrick yatayande kaja mufise ku ntamba mu rugamba. Twarekeze muri Primus League Burundi, intuzo ariko zirakinwa ku munsi w'ejo. Mu ntamba mu rugamba je ku ruhande rwanje nta vyishino havuga no kugenda turondera intsinzi, nubwo yavuze ko atakintu yosezeranira abarundi, ariko je ku ruhande rwanje nimba harimwo evolution ku vyo turiko turategura n'ivyo twari dusanzwe dufise muri equipe nationale. Dizira ko ico twokwitega n'intsinzi, ariko mugabo na cyane ntidukwiye kuraba ngo ni intsinzi, ahubwo dukwiye kuraba ikiri ku kirubakwa muri equipe nationale n'umumenyereza mushasha kugira ngo kizodufashe muri kazoza. Ariko nanabonye kuri YouTube hari abantu boje nuko twaje twakira umuvugizi twari kuri CJ ya importance y'abakinya basinya uno munsi kuri mugabo bitwa Berger Christophe Sangwa Mani Patrick, turi kuri Ruco. Hariho nabonye yavuze ngo no ngo ryari kosa ryo mu kibusumbi ryo munyezamu